Mata aqui é tal outro para e concluir ni mangia fani ni mafani ma cristiane o loto si leo mo ua fu mamahini tau no loto lahi tu ko isia ke sata te fiwai Oh
teke taui e kumoui. Teke mawhao atu ho nima te lia ai tia a hono ngahi tirina. Pea ko ho nima tō matau te nau whakamohoria. O Siowa tene whakahau ai mea o kukau kia kita e Sihowa o Sihoku ofa. Tolonga o tae ngata ia o ua teke liaki ai ngā ue a honi ma e menu. Ko e ua e wholokolahi te tau hiwai, ono nge au ni mangofulu, mātolu, ono ni matolu ke tau hiwa. Eiki tali e kole, whai e ho wadi, taki e kuhia ke mole, te te wau ki e wadi. Eiki tali e koko, e koko whai e ho wadi, e tali e koko e mole, e wau e wadi. Kua loa e te hoi, ki e nofo hau haua, ka hai hoto loto kovi, mo e ata mai mu noa. Wes whakausi. O kua tau tapa aku, si sue e toko ni mai. O mkelesi pe ma aku, pe au mai i punai. E
nau iloa. E mala e la ko mo iloa mo poto. Kana nau whakatonga i nau whiwhiri. Tuko e whupoto me whe o tamai o i kini. Nā ne whai ako no whatongia. Ko e ngāu e wai nā ne whai. O muhange e a taha koe nai mau whakaironga me loki ako. Kene mau ha māmala. O whenunga, te mui whatongia nā ne whakakato. Whiwhiri e kau poto o ia. Nā ohoe nā tōku nau ki maa e tēmi i. Nā nau iro le nei nai saia e nau ako. Kene toa whanua e muri e nau takai ai. Koe oa. Ka nau whakatoa ngā i ai marama me. Ai toa koe ni. E nau whakaukau. Koe poto e mei. Poto fora koe ni. Koe poto, mo i ilo koe mama nai mau ke tangatani. Koe poto ni o runga. E ko ene mea ko toa pē, ka mo e tau ngā whanonga i hene hanga ki nau tolu. Koe lotu, o kikai kuhinga e ke te ongongoa ai. Koe lotu, o kikai uhinga ia, ke te tukumari ai. Koe lotu, ke whakakoloa kita. Mo mea o te viritaki ai. Nāne awe ne mea ko toa pē, ki he o tua. O hange koe lea e wholofora e kumpungini. Koe aho nāne tau tapa i ke sihowa. Nāne tari. Te nāne whaki haingi. Ki hono lau maari e. Te nāne toa ai. Koe whatoa ia. Nai whaki. Nai hako lotu nai whai. Kene toka ai lahi te moesi. Nai kai te whaha si o laro. Ka hau hataha o kumasiwa o kune toka. Ka hau hataha o kutumarie o kune toka. He nā e whakahino hino ia. Mei te tau tapa nāne whai. E nāne ilo koe ofa e o tua o toronga ia o tangata. Koe koloa ia e tau māma ia te mo e tangatani e pompongi. Koe whamanatu e kawe ngā. Koe tau mea kotoa te. Awe ki he o tua. O pikai koe ako le rei, e lawa e whatongia. A koe tau whaki, ki he o tua, e lawa e tau ngā e whatongia. O kone whamahino e pompungini, koe o tua, koe o tua tariroto. O tari he o tua, nau tolu, o nau hanghake. Kia teia. Koe whamanatu ke vai whanua. Koe whamanatu ki e whamiri, te koe whanau, koe whangamokuna, ai mahuringa o lotu. Koe mahuringa o tau ngai whatongia kotoa pē, awe kia teia. Koe taino kune tari ai, o tau whatongia, ke whawheta, ai koroa kone whakma. Tau whawhita i o koi
ia o ku whamanatu kongongi o ku ikai koe whalano i ngatu ka koe i miso si isu e whai ake tau whoti tau monuia e kongongi mana whakao sien ai helo koe mai mai whanua e moe whamiri tau polo i ai te tau wiwi lahi ai te taimi o tau whuaki ai nau nau e whanonga ngā wa nau e tau whai te whakaihia ki tau tolu te a mei urunga te whakafonu o tau lau maari e te koe mea te tau toa o taimi ani malolo me nai pekia ia saura. Pena ia e vā nai poko. I o whahai goni ia te vita. O e kawala o saura. E moene kau whanonga. Nai ilo te vita ku ia e mo veu. O hoko e whanua. Ia mo e kolo. Mengai potsias tata anak ke failot o feu e pompongini o kune feu mai e mai fonua o iai ka movete vet o iai a fesitua ka pau o iai ka mea pehe o hono whakafoki o e ame ki hei
misi na hai o ke foi ba e na utari mai o i misi o sisa e ave me a sisa ke sisa ma ave me o tua e o tua Buena. Buena ABC. Ai ABC na ke tātongi ki ene mo ui. Kia ke ho ki ai holau maari maari o ni. Whawhitai. Nā ke ngā ue au ngā. Tu vai nerei. Le vai fonuan. Koe tangatanga. Whaftai o maramari e pompungiri. E kuha sino e ngawe na koe whatungia. I kau ngawe vai fonuan. E nā ne ofa i hono whatongia. Nā ne mataki ai ne ngā ue nai whai. E wau ki a honi o ku mate pe i whatongia. E tāngata tā si pinga le rei. Kau ngā mo ui. Ka ngā si pinga le rei ki hono family. Ngā moe mai whonuani o ku hāpe ai a ai koloa whakawatua i ene ngā ui. Mōni me whorofora ia pōmungini, kai kai whiriwhiri mānako. Tēnā ne ilo, koe o tua o ki kai whiriwhiri mānako. Nā ne hanga he taimu katoa pē ki a te koe. O riringi atu, a ono whainata ia, i hanga o whawhia maari. Nā ne hanga atu, pia mohono vai vai, ke whamarui. Pia koe mea na e to ai. Pia koe koloa koe ia. Na i kai tuki. Na i kai tānak. Na i kai ene ngā ue aki. A ene peni. Na ne ngā ue aki. Ai tau whak kia te koe. Ringa e nai kore ai. Ai pēteri ake. Ke te tokoni mai kia te ia. E nai taulo fu ai whaingata. Koe a honi. O taulo fu ai whaingata ai whanau. Family. Whangamopuna. Kau mai vai whanua. Ko hono whaito o. O ke whatokanga ke te mautolu e pompungi. Ave ke si hova. Kore ki ai. Lotu ki ai. E koe o tua tari lotu. Ai a fiona. O whamaloa eiki. Malo ho mau tangata. Ke a koi atu o
ngā mo ui. Kana ane rotu. O kwa hega rea e kuna ke. Na ane rotu he aho pia mo e fō. E pongu mo e hoa tā pia mo e fiafi. A whainga maari e pe kone ma. Na ane hiri atu e ngā ue e ngai whanua. E ngā ue e family. E ngā ue e whanua. Ki e au whinima maru e a Fiona. I ringi mai. Ai nau e moui. Ke whakainasi ati mautoro. Ke māma whataini. O mau moui e. Pongpongini. Whakataha ia o mauloto. Toi pe ki lau wini. Ko ki lau hoa. Ko mau māhai me moi koroa koe. Ka mau whaftai pe koe whaino ino le rei ko whai. E whorofora e pongpongini. Kai te a mea te mau to ai. Pea moe family, moe whanau. Moe oat pe ki te koe. Whakawhonu mai, o mau ngāhi o tō. Mau ngoi ko mau kaukaua. E whaia ngā ue. E whina ngaro e rei mai ki ai. Ai o. Pai tāpua kina e hoe ki. Mau mea mai mi tonga. Koe mahu inga. Koe koroa koe. Na wafa mai kai he koe toto. Lot e o keresi manau. Mau mana tua. Tua goi. Pita. Isiola. Mai doina whangamopuna. Tuke nau toa. E māmai ka wena ukoloha. E pongpongi. O e hana tupe ke mō ngā. O mutafi mea i hona utoka. Nā wak mai e. Nā i whamiri te lala vei. Nā wak mai. O nā wafa mai. Nā wekina ki nā utoro tope ko nā wafa mai. Ko tau ngā mo ui. A hoa tā mai ui. Mau hapai ato e mai whanua. Mo e whamiri whakaosi. Ko e pongpongi. E hifu a tā puak. E hoko ato e whatongia nā ne rera ki mai. E tū mo unga. E iroa. O i kai tala ai a poto mo a iri. O a tangata. Kai kei langi i ai pe. Ai a Fiona. Ka wha manafa. Nau tolu si whai whatungia. I lota whare mama hei. Nau mawiri. Whakalawalawa ma whakakato aki. Sio nau ngāi whatungia. Mauro tui atua. Whakamaro mo e whawhitai. Mo e tukoloria. Ia Fiona. Moi moi a kia ki mau tolu. Mo ho tamai o e ki ho wholawhola. Te a whio mai a ko koe mau tamai. A mau nofo atu ho whanau. E wafa si su Christ ko aro. Ka koe o mau whamu ui. Amen. Pai mai roto e. Koe mau tamai ki man ki tāpua. Well,
Boleh-boleh pe bunga sapinya datang dia di Beaba. Bukan caki, dia macam ini kita final. Final. Binatala que é final sítio. Onde a Maria trago que você reúne. Boleh-boleh. Bukan caki, ini kan.
sea seriu pepe. Mat polua. Foto film. Quando vai pegar o sea. Vai pegar o pule. O haloto. Pakatuloat. Kainga kotope umoihen. Kita upai ai lotu koeni. Koe lotu whakaos. Ko taai he polkama. Koe hui. Koe teu e whakamawai. Koe whakaheka. Koe tatau whakaos. Pea moe semani koe ni ai o tua. Nane whak. Koe hui koe tahi ne princesi. Moe home ki o whanua. Nā e ui e he o tua. Koe ne semani tōnunga. Ke talake a ngō mole rei. Pea mo tu uake ai kōsperi. I mamani katoa. Pea i he whaingamari e koeni. Tau tuku e whaingamari e koeni ke tau hangahake ai ki e o tua. Koe hui, o hono mafi, pea mo ene pule. Ke tau huiwa, i he himi whange au. Koe te usipe lātu pea e raki vesi, pea mo hiwa mai he vesi kulaki, pea mo e vesi pakaosi. Whange au e himi, o whai fufuna ki pe ai pure ai o tua. Koe fu misteria talu me mua i mua. O kune kofu aki ha au fōri whau. Pe ane heka he a wha mohala he pe au. Tau ai tau lerei. O lawa i ai whakabue bue. O kau ki mai ai tui totolu. Hiri e ni o tōku tau hi maaku. Ai
pare o mahono ni. Ai e toki omi ki te au. I aho koe. E eiki. Koe whamau ko tolu. Tau ngata me ai. Ke tau lotu. Ai kāpua. Ai kāpua. Siho sabat. O kufonu a he wani. O mamani he te maho langi. O langi eni. Veui. O se wani koin. Pea mea mai e taine prinsesi. Pea i heni e kakai. Ko hipe ko ho pure. O mati. Na whakatupu mea e univesi. Peke whakatu o ia e aho. Ke maama. Na moe po uri. Ke kau po uri. Pe e pong koini ko hopo hake. A ho mama e pong ini. O kukei ta silo. O kukei maa hawa. Ai langi. Gloria mo mak. Hoi ationa. Itu kumai peke te mantolu e mau pono nganga. E ia e aho pehen. Ai he pong ini. Koe pong e o e veteang. Koe pong o e katau. Koe pong e o e whamawai. Koe pong e o e whalau. E vete a hono no i e pong ini. Pea foki ki he a Fiona. I ho whotutu upo ho tutu ni. Ma foki pe. Mea nai haku ngai e ki mautolu. Ai e puki he. Tua mak. Rea hene nai prinsesi. Hene hatu fungu. Hau matapure. Rea hene moe family. Koe wike mau. Pilok fokaus. Rea mo whakamawai. Tatau. Rea mo ho se wani tonu wa koe. Oke omia hopo koe matai koloa. Koe koloa ki he hou eiki. Ia koloa ki he whanua. Ia koloa ki he siesi. Koloa ki he family. Ia koloa ki he kakai kotope. Kone lawai ai whakapue. Nai pue koe ki he whanongama koe. Lahiange whanonga he whai ngata. Moe ka hake. Moe a i te wai. Moe fōu hea. Kone tau ai tau rei. Tau moe ngai whai ngata. Iai e ngai whakawhiwhian. Oi moui. E ia honi. Kone mau ai pare. Oi mea nani ngā wei. Oi olunga ki ene ngā wei. I tū moe lau. Tua mak maulot ke te koe. Ai toi ngā whakamawai moi whakahaere o e tangataiki. Maulot ke a Fiona pei tau laro. Ka wak mai ke mautoro. Whakalau mea kotope. Whai merino, whai rere. Whai ke tau. Wiki langi ia e pe ai a Fiona. Langi ia e pe tahine prinsesi mohou e. Ia mau fia. Utangi e ho mau whatongia whanau ama koe. Mau lote o tua. A pe kaurala hoa Fio. Whai mai ho mau whakakakato. E ah koe. Ia whai mai ho mau whakau. A pe kaurala hoa Fio. Patapui e mau moui ke mau hoko kai. O pehe ai lotu moe huu mau whaini a Christ ko alo.
Ko o sia ko mo wa pe. Mo apo ke na, pa ka ko na le.
ua whāma o tāi whai mo osa na pēra ati kanau. Ia koe, o ne o tutu pa ata o te ina ka lātu kai. Ia, tai pen peitu una to vita kanau. Hana to lia pakae leo. Quella devi ormai alcuni
koe ni bei.
welcome to this land that was for Yolngu people of Australia. I welcome you to this most sorrowful occasion of our friend. I thank you very much.
Ko au pe koe toi tuu, pea moi moi. Ko ea ko toi pe tai ki te au. Nea ngā kua pe kia, ka te te moi pe. Pe longa ai au ku mo oi mo toi pe tai ki te au. E i kai au pito tene mate o tai ngata. He o kou ilo ku mo oi hoko li. Pea tene tū mai i he funga e fuki mui. Pea hiri hoku kiri hono aunga pehe. Ka koi ai pe haka kano te umamata ki a eloha. Aia te umamata ki ai o kune kau moau. Pea koho kuni mata e sio ki ai. Oi kai kehe. Nai kai ke tau hao mok tau tolha mea ki mamani. Koe uhi e kai ke tau lava ke alu mok tau tolha momoi mea. Ko si hova nane fuaki. Ko si hova kuone to atu. Kai malo i ai pe. Ai huafa o si hova. Koe ulak whalawhalahi me kamata ki ai o wau malanga pongpong ini. Koe ni mangea walongo fulma tolu himi ke tau hiva. Tū o kulau ai lelei o langi. Hono fu umahu mo hono masani. Ka koe mata o hono koloa ai haa ai eiki tai hano polonga. Ka sio pau lata ai au. Kau ka sio a hono fofonga. Te utoki lata ai au. Koe kau mafi he ngai whunua. Ka koe mata o hono kau toa. Ai eiki ofa le mate matonga. Tu koe ngahi lelei o langi. Ok tu mau o i kai ngatu vai. Pea ka osi a ngahi konga.
te o kei to o ape i hono fofonga. Kasi o pao, lata ai au. Kau kasi o a hono fofonga, te o toki lata ai au. Mafi. Maulea wataha be mo sāme ni mangofulu he pong whakolo a koe. Ko ela Elohimi si Hawaii a Fiona. O ku mua mai a afi. Pea ku tātakai e a Fiona hafu a wha. O ela Leoni a Fiona. Koe o tua tau pot. Tau mama o. Kilua he kilua. O Elohime a Fiona. Koe kamata anga koe tupu anga. O ke kai a mea a tahe unvesi me a Fiona. Tere fua be tokai mananga e mea ko toa beke a Fiona. He kokoe na ke tutuni e mau hau. Kokoe be te ke tutuni a e foki ki ap. Ko Jehova e a Fiona. Ko nai ai. Moku ai mo ka haku koe au niu. Ko e whanga lewa. Koe tau mama o he kilua. O tua koe na tuku ki ai. E urak wha e whonua ko tonga. Ka maano hatu i. O tua koe na e whalala ki ai ai tui. O tua koe o kei tau ki ai ai ne a whio koe a hono. O tua koe o tua aki he tonga matabe. Ma ono mai, e bongbong whakolo a koe. Mea hene e Princess Kalani. Princess o Veina Helangi. E no pere Twitter. O hoe ke whanua. Ke kauwhata mo Prinis Kalaniwal for the Fili. Princess Marcel. Koe ulumotoa. O e family for the Fili. Koe huibe koe pure mahani o ni a Fiona. Ko whai ki o Sevaniti. Se lui peperi mata whanua foto for the Fili. Me a hene tadai Palestine o Sesi. Mo conference si. Ke whai a lotu mo e whawetai ki a Fiona. O tua koe na o tua ke se lui peperi mata whanua foto for the Fili. Ko koe be na tau hiki ai. O kui kai koe o tua be. O e langi tau atonga. O e langi tua te au. O e langi tai a. A koe o tua e langi kilua. E ko koe na ne whalalaki. Ko koe be na ne tau hiki ai. Ko koe be na whai ai ai ne ngāwe. Ko koe be na langa ai ai siasi.
Ko koe bena ne malanga ia e Gospeli. Ko koe bena ne tauhi a ke kakai. Ko koe be na ke au niu me ke whakale rewa. E koe arifa me mo e o meka. Koe kamata anga koe whamabobo anga. Koe whatongia wa tape. Ma ono mai. E whakamalo atu ke hawhiona koe hui ko tamai o eki. Ko lava ne whatongia ke hau e whanua. Ing tupo ono ka maa kuina nas pa u. Nā le whai whatongia o popo ke mai mo atu i. I he pureanga mo e whanua ka maa lotu. Nā e popo o se vaniti. Ke whatongia ka toa pēa e ne a whio. Nā e whau mai he whanua murin. Ka mau whamalo atu ki a whiona. Ka hui koa se vaniti pehe. Ma ono mai ke whamalo atu ki a whiona. Ho se vaniti nai popo ke tanai pa esteni ka maa conference. He whai e ngau ai o tua. Ke langa ai ngahi siasi. Ke malanga e Gospeli. Pe tauhi e kakai a ki ai off. Pe honi. E se hawa ko ne tatau mai. Ma ono mai ke whamalo atu ki a whiona. O lava ka toa beo no ngā whatungia. Pe ne tatau mai. Ke sea leo leo e vai whanua ko eni. E mai whai kau pure ka mai kau whai kau. Ngā he mahi ngā ka mai kai ngā tonga. O kune te tau mai ke ngā sias ko tobe. O kune te tau mai ke paremia ngā mai whanua ko eni. O kune te tau mai ke kai tū whanua o e whanua ni. O hange ko e taitari kua whai. O tua mai whai rea. Ai whakatahanga eni. Hare mai o tuku e koloa. Hare mai o whakamalu. Vai waka waka mo a whio. E tōnai pare seni ka maa koloa wholofola. E whakamawai aki. Ko se vaniti. Ko hui ko ulmotua. Ko i ko eki no pere ka maa o princesi. E whakafonga e whatungia ka tabe. Ko hui ko e whanau paia. O misiola. Ita da tafka maa. Tua koe tafolo. Ka ma Ameria wha mo makapuna mo makapuna. O tuku mai he whatungi ai o tua. Whakapeta ki hea whiona. O mau whamalo atu ki hea whiona. Malo e mau kolo alelei. O ne tuku ai ngāwe koe ni. Ai ne hiki atu o tariui ki hea whiona. O mau momoi atu ai whatungi anga toa be ki hoa whio. A whio ko mau o tua be lang ho pure. Ka mau nofo atu ko kakai. E hua wha siso Christ ko alo ka ko mau whakamoi. Amen.
fola pe be fokawa motua. Whaia ki ai balanga pe mo whakama vai. Te rui pe peri mata whanua foto whiri. Sabe himango furu. Koe sabe a Mosese. Koe tangata. Koe otua. Ei. Kokoe. Ko mau nofo anga. I e tau tangata. Mo e tau tangata. Te ki whakatofu ai ngahi mounga. Pe whanaui a mamani mo e whanua. Hio. Tarmei mua o laui kuoa. Koe otua pe ai apiona. Uke whafoki ki he fu ai tangata mea vai vai pea ke pehe. Hako o a tama fok mai. He koe tā wea whi hio wakai. O kuhange koe ane a whi ene osi. Peha foi wasi he pouri. O ke awe ki nau tolu, hange hawai wha. O hange ha mohe ho nau kotoa. Pongi pongi o nau hange ha muka i musie. Pongi pongi lanu mata mo tere babe. E fiafi tusi hifo pea mai. He koho hou hau o mau osi ai. Ia mau mau tāfu ua i o tupu tāmaki. Kua ke whakatu e mau ngahi hia i ho aona. Ko e mau ngahi mea fufu i he mama o fofonga. E kua pare ho mau ngahi aho kotoa pe i ho hou hau. O mau whaosi o mau ngahi tau o hange ha tala noa o kulau. Ko ngahi aho o mau tau. Ko tau e whitungo fulu. Ia ka lahi hoto ngu. E a unai ki he walu ngopulu. Pea ko hoto viki anga. Ko e ongo sia moi muna. He oku tusi babe. Pea tau puna. Ko hai o nei lo i ho hou hau hono mamafa. E koe lahi ho tupu tāmaki o tāu moho ngia. Ako mai ke mau whakafuafua pe ho mau ngahi ao. Kau mautu mai haroto poto. Ririu eiki ko futu. O lorou teria ho kau tamai ho eiko ki mau tolu. Whakamākora ki mau tolu kei pongpongi. Aki ho arofa. Ki mau mawaba mo fia. Yo mau ngahi aho kotoa. O miha fia ke hoa mo e fuoroa. O mau whakawaiwai e he apiona. Ai ngahi tau ko mau whakawhiangai ai. Mo e kovi. Ke haho o ngā we. Ki o kau tamai o iki. Pea ke nau whanau. Hono langi. Iyo. Ke ia dek tau tolu e whakaofofa. O eiki. Ko mau otua. Pea ai ke tuu mau ia dek mau tolu. Ai ngā we aho mau ni mā. Iyo ke ngā we aho mau ni mā. E whakotu mau ia. E meni. Koe ua o ngāhi le soni. O to oia me he ipseri a Paula. He kakai o Kolinto. Ula Kolinto. Vahe taha nima. Ka koe ni ko whakotu ua ka laisi me he pekia. Koe polo o e whahinga ko mohe. He koe mea i he whau mai i ha tangata ai mate. He a whau mai i ha tangata whoki ai toi tuu o i pekia. Iyo, hangi e tofe o mate kotoa pe ia a tama. Pe he whoki o whakamo ui hake kotoa pe ia ka laisi. Ka e taktaha i hono wāhenga, koe polo ko kalaisi. Hoko ai aki nau tolu o kalaisi, o ka whai ene hā ele mai. Tok hoko ai ngata anga o ka tukuange ia, ai pule anga ki o tua.
io ki he tamai. O ka kuone whakakaanga ai pule kotoa pē, mo e tuunga kotoa pē, mo e mālohi. He kua pau pē kene hau, kai oua kene tuku ai whiri kotoa pē ki hono lalowa e. Tā ko whakakaanga, mo e whiri whakamui o mate. He okulau, nā ne tuku i he lalowa e o ona ai mea kotoa pē. Ka e ainai hataha tene pehe, koe hā aianga o e whakatu o e pekia. Koe hā aianga o e sino te nau hau mo ki nau tolu. Ai siana ta e loto. Nā moe mea o kuke tō e koe, o ku ikai whakamuui hake ia, o ka pau o ku ikai mate. Pea koe mea o kuke tō, tala e hai o kuke tō ai sino i mea tene hoko ki ai. Ko ha momo i tenga pe, hau wite nai pe ha kau kehe. Ka oku atu ai e he otua ha sino o whakatatau ki he ene tuutu uni. Pea ki he whaahinga tenga taki taha hono sino o ona. Tala e hai o kuanga taha ai kakano kotoa pe. Kai kehe o ku taha ai kakano o i tangata. Kai taha kehe ai kakano o i manu. Pea taha kehe ai kakano o i manu puna. Pea taha kehe ai kakano o i ka. O kui ai fōki ai whahinga sino whakalangi. Mo i whahinga sino whakai mamani. Ka o ku taha ai teunga o i whahinga whakalangi. Pea taha kehe ai teunga o i whahinga whakai mamani. O ku taha ai teunga o i laa. Pea taha ai teunga o i mahina. Pea taha kehe ai teunga o i ngahi whetuu. Io, o ku whai kehe ai teunga o i whetuu koe, mei he whetuu koe. O pē mo e toi tuu o i pekia. O tō koe koto auha, e whakotuu koe koto tae whakaauha. O tō koe koto pālaku, e whakotuu koe koto teunga ia. O tō koe koto vai, e whakotuu koe koto mālohi. O tō koe sino whakakakano, e whakotuu koe sino whakalau mārie. Ka pāo koe ai ha sino whakakakano, tā koe ai mo ha sino whakalau mārie. Hange foki koe mea kotohi, nai hoko ai urak tangata a atama koe kakano mo ui. Nai hoko ai atama ki mui koe lau maarie whakamo ui. Tā talai hai o ku fua hoko ai whakalau maarie. Kai kehe koe whakakakano kai toki hoko ai whakalau maarie. Koe uraki tangata koe tupu whakai mamani. Ko ha mea FP, ko noua o tangata, ko tupu whakalangi. Ilonga, te anga o e mea e funa, te mauia e whahinga mea e fu. Te ilonga, te anga o e tupu whakalangina, te mauia e whahinga tupu whakalangi. Te ange, ko tau mau ai i mis o e mea e fu, te foki, te tau mau ai i misi o e tupu whakalangi. Ia koe ni pē mea o kou tala tū ka inga. O kai lawa he kakano mo i toto, e kosnoa pē ai pureanga e o tua. Umaa ho kosi e auha, a tae wha auha. E kau tala tu ha misteri, e kai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liu kotoa pē, ia foi mō me niti. Ia foi kembo pē, ia iwha mui o e talupite. Io e iwhi a talupite, pē whakotu ai pekia o tae wha auha. Ta kok tau tolu e li liu.
e kua pau ke ai e he mea auhani ai tae wha auha. Ia ke ai e he mea mateni ai tae wha mate. Ia ka ai rewa e he mea auhani ai tae wha auha, mo ai e he mea mateni ai tae wha mate, pe toki hokosia ai whorofora ko ia na e tohi, kua whongia mate o li riu ko i kuna. E mate, ko whaaho i kunana. E mate, ko whaaho huna. Koe huhu oi mate koe angahala. Ta koe maro hinga oi angahala koe lao. Kai whawhetai ki heo tua, ke ni tuku mai ke tau i kona. Ko tau eiki ko Jesu Kalaisi. Ko ia siau kāinga o whaanga, ke mou tū mau, tae ngaue, o mou tupure kina mau ai pē, ki he ngaue a eiki. I ho mou iloni, ko mea ki heiki, ko mou whakaongotia, o ikai koe lau whaanoa ia. Whainga maari e koe ni, o kore at ke siati, mo mea hake ke tau whai a whapapa, ke taha o kau sotia e o tua, o whoki meherai ni. Whamamore o me aibo.
whanga atu he tala whakatapu ne o si iam a whaki mua, ka tāma o ke whainga maari e ko ni, ke whakahoko atu e peo ka lafi o peki a. Ko tupuanga o se rui peperi, mata whanua fotofili, na e tupu ia me he loto whare o fotofili, siwa o niwa fo ou, mo a wha, kala niu walu o lapaha. Na toko ono e whanau, ko lahi taha, ko Luciane hala e walu mata aho tuita, ua, Lavinia veiongo veikune, tolu, ko mele tatafu mula, hoko ai a pisila siulolo vau fustua, pea iki e ango tangata, ko semis fonua fotofili, na iloa ko kala ni walu fotofili, pea ko sisi taha, ko asperi kupu o vanua fotofili, ko tamai ia e pekia. Na mauhoa asperi kupu o vanua fotofili, kia la tu soana hangata fustua, fotofili o sapaata niwa fo ou. Na whanau i a selui peperi mata whanua fotofili, he aho tahavalo ti sema tahiva ni manoa, ta ne tari ui ki hono eiki, he aho ua whaa sanuari, ua noa ua nima, koe tao ka atoa e fitungo fulma a whaa hono tau. Na ne tuphake pe i la paha, o huo o ako, he ako pule anga i tataka motonga. Hiria na ne hoka atua e pe ki e kolisko tupou. Na e hiri e kolisko tupou, na e loto akala ni uvalu mo tuita, ke ave ia ki fisi, ke ne ako ke hoko koha ensinia, pe na ne folau he polokalama ako ai pule anga. Na ne foki mai ki tonga o kamata ngawe he pot ngawe toutai. I he aptanga pekia o e tau tahiva fitnoa i la paha, i he malanga whakaului na whai he ongotaka aptanga, ko whololin tulua, mo sifa mo are. Na malama mai ai ha mama fo au ki a te ia, ke ne huu ki e kolisko sia toutai. Na ne huu ai ki e kolisko sia toutai, he tahiva fitua, ki he tahiva fitnima. Pena ne hoko ai pe ko ha malanga hoko. Lolotonga tau tahiva fitu whaa, e ne kei kaunga tāma ke kolisko si o tautai, na ne kau he ni ihi na e whiri ki he polokala māko, na whakapaanga i si a tautai, pa ne wholau mai ai pe ki Australiani i he tau tahiva fitu ni mā. I he tau tahiva fitu ono, na ne mauhoa ai, ka se piuta mo unga loa fotofili, o kolovai tonga tapu, pe hoko mo ne nofa i pe he whonuani. Na e toko tolo e whanau, o tu a koe ta a folo, o fisiola vai a fisi, pita tata fotofili, mo whanga makapuna, mo whanau wohi ko si o eri tau tua a. Whakatatau ki a rekote a siasi metotisi o Australia, ko whakaukau mo whaunga hono tauhi whakalau maarie o ki kakai, pe kainga tonga o e aho ko ia, na e siofi whakaluk fua. Mahalo pe ko ne kei toko sii, o tokangere kina pe koe kakai me o tumot Pasifiki. Kana e kai siofi whakafoi whonua. Hange ko fisi tonga pe ko haa moa. I ene tupu toko lahi hange a kainga Pasifiki, ne hoko ai mo hangahi visone for all, New Vision, ngahi ngā unga for all, New Movement, mo ngahi misiona for all, New Mission. Ko siaswe silan tau na tonga vahe whonua Australia, koe taha ia e ngahi visone for all, ngā unu for all, pea mu misiona for all, na whakahoko he kontinenit ko e ni. Tisema tahiva valwha, na whaia e mawahe me whaia ngā lotu Tonga Parish, na taki mu ai a matwhanua fotofili, se Tarek Mahe, Paula Launga, Sifa Hifo, Liam Finau, so atu iwai, Mansela Teuheba, pea mu whaiwhekau pensi man topi tapu eluelu, me metotis nu sila o sene. Na e hoko e tuunga mātu ani, whakataha mo nau ngahi whamiri foki, koe fuafua kau tala siti lahi, mo kau paiania, o siaswe siliana tau ataina o tonga i Australiani. Aho hiva sone ta hiva wauni mā, na kamata ai, na hufia e kainga lotko e ni, i St. Andrew's Anglican Church i Summerhill. I he tahiva walu noa i pe ne whakamawhai mai i he Palestini, e sa utata, a se lui peperi matwhanua fotofili, ke ne mau e mawhai ke whai e o wau o ongo sakala me ni ti.
oho mohe mo baptaiso. Na tari konferenisi ke le sisita e hingoa Wesiliana i Australiani pe mo whakngofua mai ki ngawe aki ai konistu tone sa utata. Tahiwa hiwa tahaha, fuafua ui he whihiktak whakawhaiwhekau, ha whaiwhekau sa utata ke sias Wesiliana tau ataino tonga i Australiani. Whaiwhekau makawhalani tu akoi. Me he tahiwa waluono ke uafe maa walu, na e lawai hano whakotu hangahi potsiasi i sene mo ngahi States, whakatatau mo ngahi koloa mo kere o siasi. Ne whakotu mo i palasa e siasi, pia whakahuafa e he laa kuonga whanua, tau whahau tu pouwha, koe maa i moa hifofua. Na iai moha kau matapure e siasi ke tau he whatongia e whanua, he lotu. Ko whatongia ki wahi whanua fo'ou, tau lama o siuperi siliva, molumalu he wholofola, mafi o evangelio, mafi o halapo wahi, pia koe whakamui taha, ko tuu moe lau. Tal me he wanoa tahawa, na e hoko ai a se lui peperi mat whanua fotofili, koe whaiwhekau pure ki he wahi whanua Australia, he ui a konferenisi. Pia kamata me wanoa tahani ma, na ne hoko koe whaiwhekau sea, o Free Wesleyan Church, Tonga District, Australia. O au ki e ne tariui ki hono eiki, koe tā ue e taha wha. Na ne whakatuha vi sone ko ui ko hakau whaiwhekau e siasi, ke tau he tākanga e otua. Pia ko au mai ki ahoni, ne ongo ko pekia, hakau whaiwhekau, ka koe kau whaiwhekau ka atoa e vai whanua, e toko ni maua. Na ne whakatoka ha vi sone ke iai ha apnofoanga, ke tua sila ki ai e siasi. Pana kamata e visoneni, mi hono kamata ke tānaki o paanga kuata koe investment. E ne au mai ke he wanoa woa, ko hulu atu investment me mahu inga o e apnofoanga, ke kumi hakere o siasi. I he wanoa watolu, na tau ai e whakatau, o kere whiunga moa eka e nima, taha ni mahiva taha o no tolu, Whitegates Road, Londonderry, New South Wales, 2753. September i pe ta wanoa watolu, na e whakahuawhai, e apini ko tu moe lau, pe a huofi e piliniskala ni walfotofili. Pa na e whakatapu ia e he Palestine o Sias Wesiliana o tonga, Reverend Dr. Te Vita Koloa ia havea. I sanuare o ta uni, na whanonga atuai a se lui peperi mata whanua fotu, mo hakau whaiwhekau ki meripoane, ko uhi ko mea whakaeiki o e taha kau whaiwhekau e siasi, ko whaiwhekau sione ofa. I he pō ua tolu o sanuari, na ne awhi atuai ki whare mahaki Sunshine i meripoane. Pea i he taimihiwa PM, aho ua wha o sanuari ua noa ua nima, na ne tari ui ai pe ki ono eiki i Sunshine Hospital. Kono le soni he whakawhiangai ma oni whaka aho, i he aho na ne tari ui ki ono eiki, ko loma taha ua vesula ki he walu. Te ria na o tau lotu nge esipe, pe lotu tu asino pe, ka au ne toi loto aki mai e kinaki apostolo. Ko ia o ko e kinaki atu, ka inga, i he funga o ngahi whaimanawa ofa o otua, ai otua, ke mo atu e ngahi sino o moutolu, ko e whei lau lau. Ke mo ui, ke tapu ki he otua, ke whakahoi fua ki a te ia, ko e whakaloto e ho mo whai e lotu. Ko se lui peperi mat whanua fotofili, na ne si ate wholau aki, kono mama hii, ko e otua mo tonga, ko hoktofia. Ko e whanua o tau whetangutu iai, ko e whakalahi o tonga. Na ne ka venga aki e whai o wha he siasi, pe he tapa kotoa pe, pe a ki ha whahinga taha pe. Ko e potu ia na ne tui, ko ia e whakalahi o tonga. Ko e ahoni, ko mole si konga koula, he nofo e family. Siasi, mo e whonuani. Ka au tupe ngahi makatuki-tuki, ke i whalau pe visone, o mo ui pe amanaki, he whalala kakato ki a Sihova. Toka asi e mautamai ofa, he fie maria a sātai, ko lewe e whakahoha, ka tatau atu. Amen.
kere sini ono nge au whanga fu mahiwa himi kadasi ni hangi tau hiwa ono whahiwa koe whanonga piriki mea si kakai karistiane hono tau ki ko kalaisi ki he whanoa whakalangi toi si i pia au ki he apma u o taka he mono pia kai hau whai o tua ko te mai, mo aro, pe mo lau maari maani ni. Amen. Ka pot profol malanga, o me ip seri a paula ki ka kai loma. Walu e wahe, tohi a e ngahi lea koe ni.
Pea koe haai, haata lea e whai, ki ngahi me an. A ka pau, o ku kau ai o tua mātau tolu, pea ko hai tū e ta ofi mai. Seu ke ka pau na i kai ke mamae, hene a fio ki hono alo moni, ka tukuanga ia ke pe kia koe uhi ko ki tau tolu furi pe, pea whewhe ai, hane mamae, ke whaki mai mo ia, ai mea kotoa pe. Ka tau ka ngā, koe mo ui, tae mamae. Koe mo ui, tae mamae. Found in your leg of the Koda would walk a shop about. Hogo hogo in a foggy, the rabbit outdoor. Kokainanga of no. The Tau Fapidai, Ko Emanuela. O kau he tau whiwhia, pe mai tau mamahi, pe tau kau mo ia hon. Tāpiki he pekia, whaifkau serui beberi, mata whanua whotopiri. Koe whaifkau sea o sea spuesira na tawa dai no tonga, e wahe whanua Australia. Tāpiki he koloa e whanuan, tū me lau. Ka mai whakababala, ki uraka kai o e whanuan, nau tōlu nei mua mai, nau tōlu tau whia mo whiohi e rolo tongani, pia pia fōke ka hau. Tā mo Princess, la tō whibek, tua. Princess o whina helang, o whanua, o wha. Princess Carnival, Lord for the Fury, ke ulmatua e family. Lord Twitter, Lady Duilakep, kama he urakai, ko e kama hatau e whanua. Tapia mafto e freni te, whatongia e wahe whanua whou. Harapoa, katoa ki purera a, whaloto manaf. Pea kou kore whape more atu, makalanga hiwa. Pulu peho tuku. Kai hawa atu ai whamalo, mo te tau, mo whamawai. Kai toki tupe i ho mbaka. Tapi kau taklot. Moderator e Uniting Church New South Wales, ACT. Tapi whai whakapura e Peristonga. Tāpiki e tauhi e parokia, ses katolika, whaifkau sea ses toka e kolo ia kalaisi. Mangahi kau ses lot kuto beu tau kau whata. Tāpiki pure o e korisia tau dai, whaifkau sea mārolo e wahe whanua Aotearoa, New Zealand. Tāpiki whaifkau sea tokoni. Whaifkau pure. Ka mai kau whaifkau tope o i kai ngalotu. O mata whanua au tau kau whatahe. Tala mo kāpui, te whaiki au ki he ope, mo i whakatahangani. Ka o miha whangamarie, te whai ai whamalo. Te whai e tau tatau, mo i whawhetai ki he otua. O hi ko tamai o e koeni, nā tau koloa i ai, roto ngai te ki kau mok tā tōri mamani. Ki siasi, ka mai whanau, ka makapuna. Ulmotua ka mai kainga, ka mai whalang o tau heni, ka whahu, ka whakatangani. Ko whakafungai e siasi me tonga. E whai atu ai whamalo,
Rak be frafe ku whakalawe ange o mau inas mai ai. Moia whoki ai pōpuak ofa me kau taha ko tutuku. Prestei lahi ka maas kei dare ka wak tutuku ai koi sutu pōu me tonga. Pure ako ka mai ako rotonga, e mai ako tutuku. O kai ngate e koi sutu pōu ka hingahi ako anko tau pēa e siasi. O ko whakafunga e kotoa atu e whamalo, o e fia. E tau whokosi ai ahon. O whātu whaifkau se atu kon, ka mai whaifkau pure, ka mai kai ka lotu. Kei ka aho mata in whaingo fuaen ki tū mo lau. Au tau tui, ko hūwhia he whanua, pa ko hūwhia he ngahi kai ngā mai ngahi siasi, ai mea whakaeki o tamai o hikini. Au tau lawe munu i hono mes, ka maha no kloa, pe tau ange whanonga ia, ke whanonga au tau whai. Mau whenga mai o mui mai, lo tuita ka mai, mau tolu me tonga, tuk tau mai ne pō. Pe o te mo amanaki e no e tau maranga, hana mau o mai mama. Mo mea fia maari e pe, ko e whaka o si e, ai tau whamalo ke tau mai o ikini. Ko whiu koe no whai apostolo, ko e hai, hata rea e whai, ke ngahi me ani. Talo e, ongona e, pekia e whaifkaun, peko tui ka whakamao pōpō toa, e ngahi pōpōak, whie kau ngā mahi po off, ka whakamao pōpō e ngahi lotu, ngahi malanga, e kaunga tonu katoa pe ia ke tāria e whiui koe ni, ko e hai, hātarea e whai, ke ngahi me ai. Ka hoko atu ai apostolo, he ka pau, o ku kau ai o tua mātau tolu, ko hai tū, e ta ofi mai. Seuke, ka pau nei kai mamai, he ne a whio ki ono alo moni, ka ka tukuange ia ke pekia, ko uhi ko tau tolu furi pe, pia whewhe ai hane mamai, ke whuaki mai mo ia, ai mea ko tope. O mau i lau maria e apostolo, ko o tua tae mamai, a tau o tua. Ko ene mea maho inga taha e kono alo, he tau mea nai ua, tai tabe. Nai ka katoa i a ene ofa, kono lau maria, ki ono alo o Sisu Christ. Ka ko tau o tua tae mamai. Nai ai mea nai maho inga angi ki he o tua i hono alo ko ki tau tolu. Ke whai ho tau wha mo ui. Te ko ui ko tae mamai o tua. Whia maari e pe ke wha ki no alo tofu pe tāna e whakatopu ko Sisu Christ. Ke tau mo ui ai. Pe loa ki nau tolu i tui pe tai ke te ia. Ki o nau ahua ka mau ai mo ui. Ai mahu inga ki o tua ahon alo. Pea whaki aene mea mahu inga kouhi, nai mahu inga ange ki o tua, ke tau mo ui. Pea wana tau pekia mo mate mo auha, kai huhui mo whakamui ki tau tolu, ke tau inas, ke tau pua koe mo i tangata. Koe haai ha tau rea e whai, ki hao tua pehe. Koe tua tae mamai. O tua nai mahu inga ia i he toto mo ka kano ko koe mo au. Ke whamui ki tau tolu me tau ngahi anga hala. Ke oa nā tau mat ka tau mo ui. Pea ki kai tene mamai ke whaki moha mea kehe. He ka pau kone whaki hono alo koe haha mea ke tauf. Hane toi whaki moha mea kehe. Kia mea au mau, mou iai e whahinga tangata. Ko iai, mon pe sa me ia, whaitai teki, au ai iri whia,
O e manawa he o tau o tua ko tua tai mamai. Kore koe he fuak. Kumi koe he te ke iro. Tuki tuki. Koe o tua tai mamai tene whawa. Ai matapa kari nao tolko tō pe o kumi kia te ia. Koe hai hatau lea e whai. Kia o tua pe. Nai kai tok whai beni e a Paula, na kai tok whai beni a Sisu Christ. Nā o stala me ngā e ko ngā e kau pēte rake, be au mai ke Aisea, whanga fulu māta, tohi a ere a koe ni. Oua e manawa he, e kou ia te koe e au, oua e kilo holo, e koho o tua au. Te upou koe e au. I o te utakoni ka te koe, i o te puke, a ki hou tomatau o e whai totono. Nā mo e kau poto, hiki e sāme te au taha walu, oku kau maa kua sowa, oku i kai te uwiriwhia. Koe hae lava kia te au e hatangata, oku ia toa, oku ia te au a sowa ke tokoni, koe ia e whakai hoku loto, ke kakai o whia mai. Pe konga ki mui, ngahi ipseri, tohi ai a rea koe ni. Koe eiki hoku tokoni, e kai te umanawa he, koe hātū ha mea e whai ke te au e hatangata. Koe tau wēs maranga e honi koe kongi mui o tok whamaa popu tuku ai. Ai o tua, tai mamai. Te wehe baura ko hai tuha taha, ke ne motuhi ki tau tolu, me o whaakalaisi. I kai au pito mamahi, i kai au pito ha whaingata. A whakatanga, a honge, a takape, morake mama, a tūtama ki a hereta. He whangene pe koe lau e wholofola au, osi atu e au, mo e whaiho mau tama te ihi ko iko koe. E lau ki mau tolu koe whangasipi pe, ke tama te. Koe hai hatau rea e whai. Ki au tua, tai mamai, Roake ne whak hono aro, pia ne hoko ko Immanuela, e nofo e tau tawha ki ke whopa baui, kok tau tolu, koe whanau ana. Ko pia whai pe whehui ko ia, ke whai whakau koe ni, toka ho tau loto ngā. Hirianga ne mo ui, me moine ngā ui. Koe hārewa, hātau rea, e whai kia te ia. O whatawhiri, mata whanua. Mala mana te ki whehu ia e ne ofa hono waifi, e awea ki tonga, pe e tanu ia kia langi ia, e awea ki ai. Ka koe mata apure, talu bene talango fuaka se biuta hene mo ui, wao bene hene pekia. Ta loto bea mata whanua. Tukuange a rangi tau o tonga. Tuku bea ke nofo whawhi ao ki ono hoa, nai ofai. Nai tokon lahi ke whai, ai na ngawe. Ka pau koe selui bea bea ko ni tau hingoa ke tohi sapu. Ta kuhinga eni ke tangata Babylon e siu. Nai whoki mai ai whakahe bea omi ai ki siu tea. O whai pa ne hoko ke kowana. Pa nai whakaloto lahi ai hake ai mo sakalai a ke toi langa ai tembare. Kaha taule ai whai ke selui be beri koini. Nai toka teu be ke langa. Ke langa ai whidu mo botu ke top tapu ai a Sihova i mamani. Ka pau te ulawe ke mata whanua. Ka pau kua kau fisi tau tolu ke nau pe mai. Mata ni wanua. Koe fofonga ena o e whanua. Koe ngai awe mata whanua. Ka kai ki o fie maa wai. Ka koe haha tau lea ke whai. Ka tamai o eiko eni. Nei ai hono nofo anga he eiki.
Ne hano nofu anga i ngahi langi. Na toka ka te ia ai whinangalo mo i ui ai o tua. Te ko hoko hota mai ke whakakato e ngahi mea lahi. Ne tau mea e ala taofi ha mea au whaki e o tua mahono kakai. Me he taaki mo ia ka ke whangalongo noa. Tupuhaka i la paha hange koe whamadara ko tau whanongi ai. Pana e pe taimi whakakina o matafonua, ke whamili, ke kolo. Ka tau pe me kau whai whakau kato ko ni ne to nau ki tai whakahera. Ke nau tupuhake. Pea hu ke he korisi, pea turi me he korisi. Koe fofua strike ia na taki matafonua. Tahi wa whitnoa. Kange koe pio kalafi. Na iae aptanga. Na ia whiat. Pea mate he mana wahe. He ka mata ke ne ilo ai o tua. He whanonga ke he o maranga. Hiri fia. Pea whatomala. Pea hoko atu ne mo ui. Koe tohi fo ia. O selui beberi matafunua. Koe a tau rea ke ngahi me ani, iyo nane whakatomala moni, e koe tūtūni whakatokātiri ne o whakatomala, ko pau ke mamahi moni ho ngahi anga hala, pia ke tafoki kakato o mui mui ke asho. Pia ke kai koe whakatomala moni be, nai ui, pia nane tari hono ui, pia whai tōku i ngata ta mai oi koeni. O whai o hō ki sa tau dai, ke toko ni ia, ke tari a hono ui. Koe haa tau rea ke tangatani, nai whatomala mohoni, nai ka ianga hala toe, nai ui ia, pe nai mui, i he reo nai ui ia, wau ki a hono, o kune pekia, he ui nai whai kia tia. Na wiku mai ki Australian. Kau he whahinga nai Homi Bay o lotu i he ngahi whainga maari o i lotu. Tai whitni mā, whakatatai ngai siasalahi tolu i Australian o hoko ko Uniting Church. Te ko hi koe i hene ngahi matakari, pe pehe Uniting Church ke tauhi ki nā tolu. Pe whotu wai Pacific Island Councils, kawai matafonua. Tauhi pe ngahi matakari Pasifiki whakatah. Pe inasi aki he conference ai Methodist Fisi, ai whaiwhakau ko John Elangi me Fisi mo Rotuma. Ki hao tauhi ka inga tonga ma ka inga Pasifiki. Hoko mea starek mahi me uesi lena me tonga. Pe whakamui mea whatau ese me Methodist Samoa. Nau whanonga ai. Kalwe taimi ku tūpo tōlahi kakai i wahe whanoani, wa mo Australia. Pe kamatarewa ke hui atu. Ai ngahi mea whakapasifiki. He nai mahu inga ke whailonga i ngahi mea beia ai fisi mo tonga mo i Hamoa. Pe he malumalu pe Unitings. Ai whotu wai ai Paris Tonga. Ke malumalu kia e kakai tonga, pe au kene whaifkau pure. Nau kei tauhi pe ia. Kana e, hange koe whamdara e whanau, na iai ai new vision, na iai ai new movement, na iai ai new missions, na tui kia ia matafonua. Na tui kia. Pe taha kau pai ni asio whinau, iyo koe ne mo ui au mohoni. Visone whaona ia matafonua. Tai whie mawai, tai whie mamai mo tonga. Paka ukiaha ki ola e nau ngā we mo nau iwi, pe lau pe mua ki tonga. Paka matai ai whanau i oe visone whoko ia, koe kau ki tonga. Na e
whare ibe me tonga e lotu ke whakamaru he kau pārangi mo e peristonga. Ka koe visone fōu koe ni ke wharahi a tonga ki Australia. Pea matafonua ko ia e huitua o i visone fōu ko ia. Pene e piono kau pōpō. Nana o whai vege lau ai wholofulana e whai tai manawahe. He nana o ilo hei kai mamaia e o tua ke whaki e ngahi mea au nau kore ki ai. Peko mea beni e hoko i Australiani. Taim te tau pe ko tau kakai, Nusila ko mea te tau. Nā nau humai me sas merodisi ke whai bea e whoki ki tonga. E huinga e ua, rako tau tai whie mawae mo e whiongongo i be. Te mo e hi mau ke mahina o hai pure i he koroa. Pea whanonga mai ai. Wau ke kamata rewa e ki siasko no kui ko siasko e sirana tawatai na tonga. Pena whai ono maranga kamata e whai whako tane rawa tangi ko ne kawe ngā o e lau kaf, lau. Pe hoko ia nge haki siate flau e ki kāinga koe ne loto pe ke piki ki tonga o e lau kaf, tau lau. E ko tau otua taima mai. Tene whaka mara tau tolu hangai whaika mari. Nai lumolo mai e ki kai ngane. E ki kau paionia koe ne toa kei. Pepe koe ki kau mātua talangata. Io nanau talangata be. E huigata. Kanai te ki ai si tu ai konferensi me tonga. Ke tari a whaimata moha kore. Nai whai meha ka kai pe mo wete e kau e siana i whunga māman koni. Tai walono, whatua e whaianga lot affiliated members me konferensi tonga i New South Wales. Tako mata whanua, starik mai, kai maagna tore kau paionia, nai whakatangata lelei aki ka mata ko ian. Tup tolahi, Odu mengahi sias, tolai makakai wafi mai, whadau mengahi ap. Hoko mai ai e kau whaifkau ke ombe me konferensia makatua koi Orient Cup. Piau mai ka vriam toa koi, matawhanua whatawhiri, piano sione binom. Kaya tau rea e whai ki ngahi meani. Ka ko whinangaro o tua, ka mea ko hai e tauwhi. Pena tui peke ai a matawhanua. Pai atu manau whakau e kum hanau api. Pai atu mau e whukoloa whaka tupu langi. Ka mea bango. Nai do iai peki paraparema nai hok. Pe more ai a pure raa. Pe whai ai whitu kua ki holo. Ianga e whotunga e aho mano ngahi whatungi a. Pe iku to'o e konferensi ai de mawhai kau hok. E kau whaifkau nai tau he wahe whanuai. Kako matawhanua, nei kai mate visone ia. Nei kei muia e visone, nei kei muia e movement na ne whai. Peu kei mui pe misiona mono whonga. Pe matawhanua, hoko anu tau tolu. Sai bea tonga. Tau kio me tonga o whotu mai e wahe whanua e taha ua e wahe whanua e sasue silana tawa taina tonga i Australia. Taha ufuangonge konferensi. Mo taha na taki aga e visone, mo i misiona, o e kau ki tonga. Koe haa tau lea e whai ki ngahe me ane. Kuia e whukau whai whukau, pe toko ni mau whultupu. Kuia e ngahe potu ngāo e whihanga whulu. Kuia e kakai ko nau unu mai, peau tau tui. Ka ku whinangare o tua ha mea ke whai, ko hai e tauwhi. Ko hai e tauwhi. Koe o tua taima mai. Ke ne whaki ha mea, ke tāpua kia ki hono kakai, ke whamu ia ki hona o rau magi. Te urahe tana no ai,
Tau e ono kuhiri. Tau lere mai he whatongia. Aranga mata whanua matala noa. Ere whahoko mai. Sikitari. Tupe ke u nofo puke puke mo wha maa popo. Ai ka ue siriana koni. Iai be a. Te mau whoki atu. Whaka kore mata whanua, mo makita hoki tonga. Whalawange aia mata whanua, mafto e freni de harapo wahi mani, e kau whai whakau. Na mau whatahai ofisa e paisteni, ke whai ahano lalanga mo talanoa, ke whakato e visone. Nai whai mata whanua. Rea manau whoki mai. O kamata e ngāu e kiono whamao popo, o ngahi kāinga wēsiriana wia seriani, o kāinga e ono wia seriani. Ko aha koena e teu ke whakatapuia i a tō moe lau. Ko tā anoa telefoni mata whanua pere kore mai, President, hiri o malanga, pake whekau mai, mou whoki mai. Visone, kukakasa. Nā tanga mana whanua, ko taimi ko mea o tua, ko laumarie, ko whamaroat, whafunga e tua e siasi. E taritai lei mo tolu e konferensi, mea mo e siasi. E ko whanau pe me manawa pe ta. Ka ko hoko e ki no mo ki mea mau taimi. Kini hanga vai tua ki tau tolu. E tā koto, e manawa ta, mea mo e siasi ta. Tau tō beat marpanua, sai hau. Ko manawa si I, nā ke hau pe, pake toi tai lata. Pake alu koe ka ofa ofa. Nā rea mai marpanua, President. President. O mōnia, ko mea koto pe, ko taimi o tua. Ko ka kai o mau tau hi, ko ka kai moia o tua. Ko ka uhe siriana ke mau tolu. Pede mau whakaongongat. Olo e whawaa, ako I kuanga e whanonga e visone koe ni mo e misiona koe ni. E hange pe ia koe mena hokia mo se taki e fukakai he toa wha o se lau tau mana o mai o tu o sio ki kenani. Te whakawawa mo se koto tāpua ki e mau e whanua e tala o wha. Kai whalafola se hoa sio pe koe, kai teke alu koe ki ai. Ke ngata pe koe I kauai koe ni, pe tanu pe koe ai. Toka e whimari e, ko tau wau mai ki kirikari. Ko toe ni ke tau toe fuakawa, ke tau toe tukupa, ke tau tauhi ki a sihova, mea whai ke tai ngata. Pepikau sea ka maa pepikau pure, ke cross ki whanua e tala wha, e whi maa weha siosiua. Te koe siosiua koe ke taki e whanua ke tawatai nā, ke whoki ke whedu o whinangalo ke e o tua, ko pau pe ke tai mamai. Pau pe ke ne ilo ke o tua une whoki mea koto pe, pe tai mamai e o tua. Te koe siosiua te tau whiema o, ko siosiua tai mamai. Mea ia mo tolu, te tau tanu e whai whakauni, tanu ai mo ne visone, pe te tau whakaonga o ki hamatangi o alomari ange, ke whakakata, ai mea koe kai ta ofia o tua, ka kune whakata mai, ke tau whai. Ke ngahi whai lotu, ke ngahi malanga, ngahi whamalo, asiai ko tangata eni, o e whanuani, tauhi kakai, tauhi lotu, I kai ngatai tari ka kai koto pe wafe mai. Mātua whai whakau. Ngahi talasit. Whare loto e whiha mai holo e whiha o e konferensi tonga. Panga peu kai ke tohi he hori si e hingoa mata whanua ka nei tonu ke tohi ai.
E koe ana ne whakamā opo, ai langa e kore sikutubou, e tau teo nima ko fulu, me a se reani me ngahi whaitu ke. Nau ika ngā ala bua, he ko hae whakapuripure e fusiana. Tama ala bua, kono lau maari e pia, oe ai hamea ke whai ngataa, ai pia ke whai ngofua. Nei ki kumpanga tahana e whai hen. Pea kua ape ki kai ngā ki he maha au pito. Kai tangotu pea mata whanua whakaloto lahi pe. Ai, te tau lawa pe. Ai, te tau lawa pe. Whai atu pa ngeo ki kalo holo. Pea mata whanua. Ko ia peo talango fua, ko ia aru ki he wani. Kai lau mai whine ki mata whanua, ka mau ka mate o ki he wani u kai te ke iai te mau whoku maa tāko i mamani. Ko i ori ia, o mate aki, mo i ongosia. Ko whai mate aki, ko mea ke whai whiwhia. Ka tokua ko ki kāenga ko rina, toi tūha ke pe, to e pe, mo aru pe. E ko roto a mata whanua, ke whai e ngā au e ko ia. Ko hanu tau whawhitai, e mawhanai e whamaro, whangai e sesi mata whanua. Ko ke toa e pulapula, e fuatiau ia monongo fulu mo tolongo fulu. E tori au kai ai, ai ngahi tau tangata, i ongosia na ke whai. Pe mau whamaloat, pa mai ofra, pe whamaapo pe tau tolu ke lawa i mi. Tangata ko heni, kai aha mea e mamai ki ai. Nane lotu ak beia, sisu ke mau maau, e ku ngahe mea kotoa. Tare niti, whanau, whare, koloa, halahasiriwa pia koura. Koe pureanga o tua, whai beia he o tua, hene ofa po re mai moa. Tau mamata pe, kai whai mea lawa a si hoa, maa hono kakai. A whata pe to bita, mo ki loto whare, ke mo whakanganga fuo mo toro. O koe jahata he pure i motor me pongpongi ki he whiawhi. Ka kua si a koe bengi motor e mata whanua, pia mou hoko atu. Pea mo e kaenga lotu, se a tokoni ka maa ki tau tolu kotoa pe, kau ngā e mata whanua. Tauang e kotoa maas mawhi, ke oa tanu he honi, ai visone, mo misiona, kone tuki ho tau au. Amen. Wholofola himi. Te tauhiwa toko ai, malang whai eki o e honi, nima ngeau, hongo wholo himi, nima taha noa, mo kata ko mea ki orunga ke tauhiwa. Sisu, ke mau maau, e unga he mea kotoa. Aro. Tale niti, ahita, whanau, whale mo koloa. Tapu foki hoku wae, ke na whai pe ho whekau. Ngotu, moele oe, sila pe, ko ho me. Hiwa aki pe a koe, whaka hoko pe, ho lea.
pe te uta ofi. Hau koma se ni. Loto mai ata mai. O pure anga ia. Foko tu talo ni ai. Tānai ko whatongia. Peso asi. Mea tai tau te mooni. Ono uke e sia. Oua eki e momoi. He ko si oku ngā tanga. Ni kaya kita utol ko tobe ya kota kata. Amen. Pong mo teo. Mea mahi pukelalo. Koe tau mea whaiki o ku whaiki e malai koe ni pain kro.
au ke tau hiko tua sila e maua pe taha o e whanau. Ka toa whamalo au pito i e lawa e maranga whaiki me honi. Whamalo atu ke tangtai paitini pe ke kau whaifkau lawa whakato e maranga whamawai pe municipality ki. Ko e tani mo whangong ke kau ni matapu whakato no whaha e le tau me whaiki.
ki ko konga lo to wa. Deu. Holo. Deu. Step over the heart. Taha. Kaha. Taha. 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 Sugo ko tama goya. Sugo ko tama goya ke mo tafa ke alere. O ko ko tinga. Sugo mo. Ko tama jonde mo. Sugo ke alere tafa ki. Kata ke kapata, kita utimu aki ai, kamore more.